Бисмиллахир-рахманир-рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. Они спрашивают тебя о трофеях. Скажи, трофеи принадлежат Аллаху и посланнику. Побойтесь же Аллаха и уладьте разногласия между собой. Повинуйтесь Аллаху и Его посланнику, если только вы верующие. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. Верующими являются только те, чьи сердца испытывают страх при упоминании Аллаха, чья вера усиливается, когда им читают Его аяты, и которые уповают на своего Господа. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Которые совершают молитву и расходуют из того, чем мы их наделили. أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Они истинно верующие, и для них уготованы высокие ступени возле их Господа, прощение и щедрый удел. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. Также твой Господь побудил тебя выйти из дома и направиться к колодцам Бадра ради торжества истины, хотя некоторые из верующих не хотели этого. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. Они припирались с тобой относительно истины после того, как она стала очевидна, словно их вели на смерть, и они наблюдали за этим. وَإِذْ يَعِدُكُمُ اللَّهُ إِحْدَى الطَّائِفَتَيْنِ أَنَّهَا لَكُمْ وَتَوَدُّونَ أَنَّ غَيْرَ ذَاتِ الشَّوْكَةِ تَكُونُ لَكُمْ وَيُرِيدُ اللَّهُ أَن يُحِقَّ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَيَقْطَعَ دَابِرَ الْكَافِرِينَ. Вот Аллах обещал вам, что вам достанется один из двух отрядов. Вы пожелали, чтобы вам достался невооруженный отряд. Но Аллах желает подтвердить истину своими словами и искоренить неверующих. لِيُحِقَّ الْحَقَّ وَيُبْطِلَ الْبَاطِلَ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Чтобы восторжествовала истина и исчезла ложь, даже если это ненавистно грешникам. إِذْ تَسْتَغِيثُونَ رَبَّكُمْ فَاسْتَجَابَ لَكُمْ أَنِّي مُمِدُّكُمْ بِأَلْفٍ مِّنَ الْمَلَائِكَةِ مُرْدِفِينَ. Вот вы попросили своего Господа о помощи, и Он ответил вам: «Я помогу вам 1000 ангелов, следующих друг за другом».
وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. Аллах сделал это лишь доброй вестью, дабы ваши сердца обрели покой. Победа может быть только от Аллаха. Поистине, Аллах могущественный, мудрый. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. Вот Он наслал на вас дремоту, чтобы вы почувствовали себя в безопасности, и ниспослал вам с неба воду, чтобы очистить вас ею, и удалить с вас скверну шайтана, чтобы сделать ваши сердца стойкими и утвердить этим ваши стопы. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Вот твой Господь внушил ангелам: «Я с вами. Укрепите тех, которые уверовали. Я же вселю ужас в сердца тех, которые не веруют. Рубите им головы и рубите им кончики всех пальцев». ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. Это потому, что они воспротивились Аллаху и Его посланнику. А если кто противится Аллаху и Его посланнику, то ведь Аллах суров в наказании. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. Вот так, вкусите же его. Поистине неверующим уготованы мучения в огне. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. О вы, которые уверовали, когда вы встретитесь с неверующими на поле битвы, то не поворачивайтесь к ним спиной. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. Те, которые в такой день повернутся спиной к неверующим, кроме тех, кто разворачивается для боя или для присоединения с отрядом, навлекут на себя гнев Аллаха. Их пристанищем будет гиенна. Как же скверно это место прибытия! فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Не вы их убили, а Аллах убил их.
Не ты бросил горсть песка, когда бросал, а Аллах бросил, дабы подвергнуть верующих прекрасному испытанию от себя. Поистине, Аллах слышащий, знающий. ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. Вот так. Поистине, Аллах ослабляет козни неверующих. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين. Если вы, неверующие, просили вынести приговор, то приговор уже явился к вам. Если вы прекратите, то так будет лучше для вас. Но если вы вновь станете сражаться против верующих, то мы вновь нанесем вам поражение, и ваш отряд не принесет вам никакой пользы, даже если будет многочисленным. Поистине, Аллах с верующими. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. О вы, которые уверовали, повинуйтесь Аллаху и Его посланнику и не отворачивайтесь от Него, пока вы слышите. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Не уподобляйтесь тем, которые говорят «мы слышали», а сами не слушают. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. Поистине наихудшими из живых существ перед Аллахом являются глухие и немые, которые не способны понимать. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. Если бы Аллах знал, что в них есть добро, Он непременно наделил бы их слухом. Но даже если бы Он наделил их слухом, они все равно бы отвернулись с отвращением. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. О вы, которые уверовали, отвечайте Аллаху и посланнику, когда Он призывает вас к тому, что дарует вам жизнь. И знайте, что Аллах между человеком и его сердцем, и что вы будете собраны к Нему. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Бойтесь искушения, которое поразит не только тех из вас, кто был несправедлив. И знайте, что Аллах суров в наказании. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره
ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. Помните, что вы были малочисленны и притеснены. Вы опасались, что люди схватят вас, но Аллах дал вам убежище, подкрепил вас своей помощью и наделил вас благами. Быть может, вы будете благодарны. أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. О вы, которые уверовали, не предавайте Аллаха и посланника и не покушайтесь на то, что доверено вам сознательно. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Знайте, что ваше имущество и ваши дети являются искушением, и что у Аллаха великая награда. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. О вы, которые уверовали, если вы будете бояться Аллаха, Он одарит вас способностью различать между истиной и ложью, отпустит вам ваши прегрешения и простит вас. Поистине Аллах обладает великой милостью. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. Вот неверующие ухищряются против тебя, чтобы заточить, убить или изгнать тебя. Они хитрят, и Аллах хитрит. А ведь Аллах наилучший из хитрящих. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Когда им читают наши аяты, они говорят: мы уже слышали это. Если мы захотим, то сочиним нечто подобное. Ведь это всего лишь легенды древних народов. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِندِكَ فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Вот они сказали: «О Аллах, если это есть истина от Тебя, обрушь на нас камни с неба, или же подвергни нас мучительным страданиям». وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. Аллаху не пристало подвергать их мучениям, пока ты находился среди них. И Аллаху не пристало подвергать их мучениям, пока они молили о прощении. وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون
يتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون. Но как же Аллаху не подвергнуть их мучениям, если они не допускают мусульман к заповедной мечети, не будучи ее хранителями? Ее хранители только богобоязненные, но большинство из них не ведает об этом. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Их молитва возле мечети была всего лишь свистом и хлопаньем в ладоши. Вкусите же мучения за то, что вы не верили. إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون. Поистине неверующие расходуют свое имущество для того, чтобы сбить других с пути Аллаха. Они будут расходовать его, а затем будут сожалеть об этом, а вслед за тем они будут повержены. Неверующие будут собраны в гиенне. ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون. Чтобы Аллах отделил скверного человека от доброго, бросил скверных одного на другого, собрал их вместе и поместил в гиенне. Они будут потерпевшими убыток. قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. Скажи неверующим, что если они прекратят, то им будет прощено то, что было в прошлом. Но если они возвратятся к неверию, то ведь уже были примеры первых поколений. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير. Сражайтесь с ними, пока не исчезнет искушение, и пока религия не будет полностью посвящена Аллаху. Если же они прекратят, то ведь Аллах видит то, что они совершают. وَإِن تَوَلَّوْا فَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَوْلَاكُمْ نِعْمَ الْمَوْلَى وَنِعْمَ النَّصِيرُ. Но если они отвернутся, то знайте, что Аллах ваш покровитель. Как прекрасен этот покровитель, как прекрасен этот помощник. واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما
أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير. Знайте, что если вы захватили трофеи, то 5-я часть их принадлежит Аллаху, посланнику, близким родственникам посланника, сиротам, беднякам и путникам. Если вы уверовали в Аллаха и в то, что мы ниспослали нашему рабу в день развлечения, в день, когда встретились две армии при Бадре. Поистине, Аллах всемогущ. إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة وإن الله لسميع عليم. Вот вы находились на ближней стороне долины, а они на дальней стороне, а караван был ниже вас. Если бы вы условились, то разошлись бы во времени и месте. Однако все произошло так, чтобы Аллах довершил дело, которое уже было свершившимся, чтобы погибший погиб от ясного довода, и чтобы выживший выжил от ясного довода. Поистине, Аллах слышащий, знающий. إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. Вот Аллах показал их тебе во сне малочисленными. Если бы Он показал тебе их многочисленными, то вы пали бы духом и стали бы припираться при принятии решения. Однако Аллах уберег вас, ибо Он знает о том, что в груди. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. Вот Аллах, когда вы встретились, показал их вашим глазам малочисленными, и вас показал их глазам малочисленными, чтобы довершить дело, которое уже было свершившимся. Поистине, дела возвращаются к Аллаху. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. О вы, которые уверовали! Когда вы сталкиваетесь с вражеским отрядом, то будьте стойки и много поминайте Аллаха. Быть может, вы преуспеете. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Повинуйтесь Аллаху и Его посланнику и не припирайтесь, а не то вы падете духом и лишитесь сил. Будьте терпеливы, ибо Аллах с терпеливыми. ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله
والله بما يعملون محيط. Не уподобляйтесь тем, которые горделиво вышли из своих домов, показывая себя перед людьми, и сбивали других с пути Аллаха. Аллах объемлет все, что они совершают. وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ فَلَمَّا تَرَاءَتِ الْفِئَتَانِ نَكَصَ عَلَى عَقِبَيْهِ وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب. Вот шайтан приукрасил для них их деяния и сказал: «Сегодня никто из людей не одолеет вас. Поистине, я ваш защитник». Но когда два отряда увидели друг друга, он повернул вспять и сказал: «Я не причастен к вам. Поистине я вижу то, чего вы не видите. Я боюсь Аллаха, ведь Аллах суров в наказании». إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم. Вот лицемеры и те, чьи сердца были поражены недугом, сказали: «Эти люди обмануты своей религией. Но если кто уповает на Аллаха, то ведь Аллах могущественный, мудрый». ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق. Если бы ты видел, как ангелы умерщвляют неверующих, они бьют их по лицу и по спинам. Вкусите мучения от обжигающего огня. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. Это за то, что приготовили ваши руки. Поистине, Аллах не поступает несправедливо с рабами. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب. Так же поступали семейство фараона и те, которые жили до них. Они отвергали знамения Аллаха, и Аллах схватил их за грехи. Поистине, Аллах силен и суров в наказании. ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Это произошло потому, что Аллах не отменяет милость, которую Он оказал людям, пока они не изменят самих себя. Поистине, Аллах слышащий, знающий. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين. Так же поступали семейство фараона и те, которые жили до них.
они отвергли знамения своего Господа, и мы погубили их за грехи и потопили семейство фараона. Все они были несправедливы. إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. Поистине наихудшими из живых существ перед Аллахом являются те, которые не уверовали и не уверуют. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون. Ты заключаешь с ними договор, но всякий раз они нарушают этот договор и не страшатся. فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. Если ты застанешь их врасплох в битве, то покарай их сурово, дабы рассеять тех, кто позади них. Быть может, они вразумятся. وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِنْ قَوْمٍ خِيَانَةً فَانبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ. Если ты опасаешься измены со стороны людей, то отбрось договорные обязательства, чтобы все оказались равны. Поистине, Аллах не любит изменников. وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَبَقُوا إِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ. Пусть не думают неверующие, что они избежали наказания. Поистине, им не спастись. وَأَعِدُّوا لَهُم مَّا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ وَآخَرِينَ مِن دُونِهِمْ لَا تَعْلَمُونَهُمُ اللَّهُ يَعْلَمُهُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ. Приготовьте против них сколько сможете силы и боевых коней, чтобы устрашить врага Аллаха и вашего врага, а также тех, которых вы не знаете, но которых знает Аллах. Что бы вы ни израсходовали на пути Аллаха, вам будет возвращено сполна, и с вами не поступят несправедливо. وَإِن جَنَحُوا لِلسَّلْمِ فَاجْنَحْ لَهَا وَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ إِنَّهُ هُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Если они склонятся к миру, то и ты склонись к миру и уповай на Аллаха. Поистине, Он слышащий, знающий. وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَعُوكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ. Если же они захотят обмануть тебя, то тебе достаточно Аллаха. Он поддержал тебя своей помощью и верующими. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ لَوْ أَنفَقْتَ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مَا أَلَّفْتَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ وَلَكِنَّ اللَّهَ أَلَّفَ بَيْنَهُمْ إِنَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Он сплотил их сердца. Если бы ты израсходовал все, что есть на земле, то не смог бы сплотить их сердца. Однако Аллах сплотил их.
Поистине, Он могущественный, мудрый. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. О пророк, довольно Аллаха тебе и твоим верующим последователям. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. О пророк, вдохновляй верующих на сражение. Если будет среди вас 20 терпеливых, то они одолеют 200. Если же их среди вас будет 100, то они одолеют 1000 неверующих, потому что те люди неразумные. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200 وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله والله مع الصابرين. Теперь Аллах облегчил ваше бремя, ибо Ему известно, что вы слабы. Если среди вас будет 100 терпеливых, то они одолеют 200. Если же их среди вас будет 1000, то с позволения Аллаха они одолеют 2000. Поистине, Аллах с терпеливыми. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. Не подобало пророку брать пленных, пока он не пролил кровь на земле. Вы желаете мирских благ, но Аллах желает последней жизни. Аллах могущественный, мудрый. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. Если бы не было предварительного предписания от Аллаха, то вас постигли бы великие мучения за то, что вы взяли. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم. Вкушайте то, что вы захватили дозволенным и честным путем, и бойтесь Аллаха. Поистине Аллах прощающий, милующий. يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم. О пророк, скажи пленникам, которые находятся в ваших руках: если Аллаху известно, что в ваших сердцах есть добро, то Он дарует вам нечто лучшее, чем отобранное у вас, и простит вас. Поистине, Аллах прощающий, милующий.
وإن يريدوا خيانتك فقد خانوا الله من قبل فأمكن منهم والله عليم حكيم. Но если они захотят предать тебя, то ведь еще раньше они предали Аллаха, и Он отдал их во власть мусульман. Аллах знающий, мудрый. إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك بعضهم أولياء بعض والذين آمنوا ولم يهاجروا ما لكم من ولايتهم من شيء حتى يهاجروا وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر إلا على قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير. Поистине те, которые уверовали, совершили переселение и сражались своим имуществом и своими жизнями на пути Аллаха, а также те, которые дали убежище мухаджирам и оказали помощь, являются близкими друг другу. Если же люди уверовали, но не совершили переселение, то вы не обязаны защищать их, пока они не совершат переселение. Если они попросят вас о помощи в делах религии, то вы должны помочь, если только эта помощь не направлена против народа, с которым вы заключили договор. Аллах видит то, что вы совершаете. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. Неверующие являются близкими друг другу, и если вы не будете поступать так, то на земле возникнут смута и великое беззаконие. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Те, которые уверовали, совершили переселение и боролись на пути Аллаха, а также те, которые дали убежище и оказали им помощь, являются истинно верующими. Им уготованы прощение и щедрый удел. والذين آمنوا من بعد وهاجروا وجاهدوا معكم فأولئك منكم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله إن الله بكل شيء عليم. Те, которые уверовали впоследствии, переселились и боролись вместе с вами, являются одними из вас. Однако родственники ближе друг к другу. Таково предписание Аллаха. Поистине, Аллах ведает о всякой вещи.